¿Qué tal mi gente hermosa? ¿Cómo están? Desde aquí un saludo desde San Antonio, Aguachapán, El Salvador. A todo el mundo entero que llegan ayer a ver los videos. Quédense en este video.
qué dicen allí? Pues en los comentarios que dicen ahí, mi gente hermosa ahí que siempre comenta. Esta vez por aquí parece que estamos como fuera de cámara, como en un ensayo, como practicando. Y es así como nosotros hemos querido llevarles este video a ustedes para que noten la forma que a veces aquí en casa nos ponemos a practicar con mi hijo. ¿Verdad? Por rato nos ponemos ahí a echarnos unos cuantos. Y esto está como haciendo nosotros como fuera de cámara, ¿verdad? Prácticamente. Sí, queremos compartirle este contenido así, como una práctica, que así lo hacemos. Hagan cuenta que nosotros aquí así estamos ahorita. Y pues coméntenos allí y ya son primeros pasos de Enrique que ya lleva el bajo un poquito encaminado. Hay canciones bastante complicadas, sí. hay otras en término medio y hay otras un poquito más facilonas. Así como esta, ¿en qué lugar estará? ¿Medio? ¿Fácil o algo? No está tan complicado, no está, porque nomás solo está marcando 3 acordes. Está marcando, ¿verdad? Aquí digamos en Do mayor, y luego hacemos Sol 7, y luego hacemos la tercera, el cambio tercero que es un contralto alto. Solo 3, ¿verdad? Pero hay canciones románticas que llevan menores, lleva el otro, que lleva esto, entonces, pero eso poco a poco se va adquiriendo. Sí. ¿Qué le dice usted a la gente? ¿Qué espera? No, pues, dígale que a los suscriptores que usted tiene que pagar más bien, que esperen algo bueno. Ajá, más adelantito. Porque ahorita quiero ver, se puede decir, digamos que llevamos bastantito, pero como decimos, va por ratos que nos ponemos ahí, no es de que yo agarro todo el día, dale, sí. Pero ya primero Dios, ya un año siento yo que ya voy a estar más. Sí, en un año ya tienes el conocimiento bastante ya para acompañar. Ya ahorita lo básico pues más o menos ahí sí. Lo llevo, pero ya le vamos poco a poco. Entre un año siento yo que ya vamos a estar un poquito más. Así es. Y pues dando gracias a Dios, ¿verdad? Que nos da el espacio, el momento para poder practicar. Aquí estamos en casa, practicando un día de que los muchachos no vienen. Están descansando. Pero hemos querido llevarles esta práctica aquí a ustedes. ¿Cómo van los avances en el bajo eléctrico acá, Enrique? ¿Verdad? Y probándonos con canciones del Trono de México. Y pues no crean, son un poquito bastante, no tan fácil vamos a decir, pero con algo. Sí. Así que muchas gracias. Dios les bendiga y escríbanos, compártanos, coméntenos ahí.